Nii ja me jätkame siis tänase päeva siinse lava kahe lõpu intervjuuga. Et ühenest teen mina ja teise teeb meie hea hostupartner Kalev Kaarna. Ja esmalt teisi esimesest intervjuust peategelane on Eesti Olümpiakomitee president ja Eesti üks tuntumaid ettevõtjaid. 90. alguses asutas turvafirma ESS Grupp, mis siis 5 aastaga sai turuliidriks. Terveks Baltiku, mis aja möödudes laienesid tema ettevõtmised ja investeeringud ka muudesse valdkondadesse nagu kinnisvara, energeetika ja sport. Ja Tallinna elanikud teevad siis Watermani kartulit, nüüd patareid ja kõik võimalike muid kinnisvaraendusi, mida ta teinud on. Urmas Sõõrumaa on ettevõtja, keda investeerimisfestivali lavale me oleme tahtnud saada päris pikalt. Veel enne isegi, kui Äripäev sellega kaasa tuli. Et ja Urmas ei esine viimasel ajal, nagu te teate, väga tihti. Nii et selle üle mul on eriti hea meel, et ta täna siia tee ette tuli. Selle tooli siia poole. Et küsimust osas samamoodi, et ma võtan vahepeal küsimusi, aga ma ei taha üksi ainult ise küsida, vaid ma võtan teilt ka ja esimeste küsimuste esitajad saavad raamatu. Kuhu poole sa tahad istuda? Vaata siia, Urmas. Kumma poolt siin paremini näha on? Nii, aga palun. Ja ma tutvustasin siin ka, et sa oled selline suur ettevõtja. Ja siin on ju kohal väike aktsionärid, väike investorid. Sa ise börsil väike investorina ju ei tegutse. Oled sa investeerinud väike investorina kuskile, mina ei tea, alates Tallinna veest kuni kuskile Teslani välja? Vaata, minu vanaema armastas alati öelda, et suuri asju veetakse hobusega. Ja mina ütleme vähemalt, kui ma läksin Venemaale kiirekombel häri tegema, siis ma ka ikkagi süvendasin endale, et suuri asju tehakse suurel turul. Et ma tänaseni arvan tegelikult, et väiksel turul suuri asju teha on päriselt raske. Et kõik, mida me tegelikult teeme või mida mina teen, ongi väiksed asjad nii maailma mõistes. Aga ühteist me teeme. Ja, aga ütleme, et kui te pidasite silmas, et ostan aktsiaid ja proovin vaadata, kuidas kursid käivad ja need asjad, siis mina tegelen ikkagi sellega, mis on ikkagi minu kontrolli all niivõrd kuivõrd. Ma valmistusin selles küsimuseks ette või selles vastuseks ka ja ma võtsin teine suur ettevõtja, keda sa ilmselt ka üsna hästi tead, Aleksel omane Keiti Jääl. Tema põhjendas intervjuus ka küsimusel, et miks ta ei ole börsile raha pannud järgmiselt, et rikkaks peaks saama oma mõtete ja võõra rahaga. Ma ei ole kindel, kui hästi see võõraste mõtete ja oma rahaga välja tuleb. Et seda loogikat jagad samamoodi. Jah. No põhimõtteliselt küll, mina ikkagi, mulle meeldib asju luua. Aga kui ma lihtsalt panen raha kuhugi nagu kasiinos lootuses, et läheb ikka endiselt hästi ja siis ühesõnaga, mina ei ole leidnud seal ütleme midagi loomingulist, aga see, mida ma ise teen, seda ma saan juure pealt luua ja nautida seda siis ka kogu seda käiku. Minu mõttes see on kõige parem. Ma küsin sult ikkagi natuke hinnanguid. Sa kõrvalt oled ju vaadanud seda, kuidas finantsturud käituvad ja versus reaalmajandus. Mis sa nüüd ütled? Kas see viimast aastat jooksul? Meil oli ennem ka siin Andres Viisemaniga oli intervju, kus on ka pigem nagu selline natukene skeptilisemaks muutunud juba aastat tagasi. Kuidas sa seda hindad üldse väike investoritele öeldes? Kas need aktsiahinnad on nad nagu päris või varsti ei pruugi enam nii olla? Või mis sa ütled? Sa küsisid väga hea küsimuse, kust ma olen isegi just mitu aastat seda mõtet nagu otsinud ja sa küsisid nagu väga hästi. Reaalmajandus versus finantsturud. Me oleme sattunud kuhugi sellisesse kohta siin maailmas, et ma ütlen, et prooviks ikka aru saada, kus me nagu lendame. Mul on õnneks antud looduse poolt nii, et ma ei ole kinni üheski dogmas, üheski vanas asjas, aga vähemalt mul on enda vanuse kohta ja elu kogemuse kohta au kuidagi aru saada seda, et kui keldris on 2 kartulit, siis ongi 2 kartulit ja kui luban kellegile, et saab 4 olema, siis peabki saama 4 olema, et muidu ma nagu luiskan või lähen kuidagi nagu
nagu valele teele. Aga fakt on see, et tänapäeval kõik räägivad või hästi paljud räägivad mingist uuest energiast, uuest ajast, mingid uued arusaamad, uued, ma ei tea, üldse ajajärgud ja need edasi, siis see on tegelikult nagu tõsi. Kuidas me sellest päriselt aru saame, siis minul on vähemalt au aru saada seda, et ma saan aru, mis on reaalmajandus ja ma proovin aru saada, mis asi on see finantsmajandus, aga sa ütlesid täna versus. Ütleme, et noh, see tegelikult ongi niimoodi, et prooviks nüüd vaadata, et vähemalt jalad on maas ja prooviks aru saada, et kuhu see maailm siis nüüd kogu päriselt läheb. Kuhu ta läheb? Kõik me liigume suure paugu suunas tegelikult varem või hiljem. Et tegelikult see finantsmajandus, ütleme niimoodi, vähemalt minu mõistes on see püramiidskeem ja see ei saa lõppeda millegi muuga kui suure pauguga tegelikult. Sa mõtled praegu seda rahatrükki ja selle voolamist põrsidele? No muidugi, ta ei saagi. Ütleme, et kui ma nüüd väga mööda ei pane, siis Tesla aktsia peaagu vist 1000 korda on nagu tõusnud. Sisu väga palju muutunud ei ole. Et noh, ma arvan, et kõik, kes te olete ikkagi ülikoolis õppinud, siis nagu niisugune majandusalus, vähemalt siiamaani kehtiv majandusalus ikka eeldab ikka midagi muud natuke. See reaalmajandusalus. Et aga prooviks siis ütleme, et praegult on, ütleme, kogu see finantsmajanduslik maailm on sama ilus kui see tänane päev. Et aga see ei kesta, see ei jää kogu aeg selliseks, et vahepeal tuleb vihma ka ja vahepeal tuleb sellist ilma ka, kus nagu tahaks nagu ära sõita kuhugi. Ja selles finantsmaailmas tuleb ka kindlasti. Et kuidas siin nüüd olla täpselt, võt ei tea. Järgmine nädal tuleb ju Wise börsil, eks ole Eesti üks arvik. Et nii-öelda valuatsioon, ütleme siin 6-7 miljardiga. Ma olen, ma ei tea, kas kindlasti on siin ka Boltis töötavaid inimesi ja ma olen nagu hästi tänulik, et selline Boltisugune firma on Eestis olemas ja et ta meie koduõue peal näitab täpselt seda, mis on nagu selles maailmas tegelikult muutuv, et me ei pea kuskilt lihtsalt meediast lugema, vaid me tegelikult näemegi, et noh, kõigepealt löövad selle traditsioonilise taksaturus segi täiesti, siis rendituru ja ma tean, et neil on veelgi suuri plaane ja loomulikult toimub seal siis mingisugune selginemine, milline see väljund sealt on, et me saame kõik siin noh, hästi lähedalt seda näha ja tunnetada tegelikult. Seda tüüpi nagu ettevõtmise suhtub pigem ikkagi ju positiivse, saad aru, kus see väärtus tuleb, isegi kui seal on miljardid on mängus. Boltis töötab või mitte ei töötab, vaid teenust osutab rohkem inimesi kui Eestis on elanike. Kõik need riigid kokku panna, taksojuhid kõik. Jah, aga ega ma sellest sisust päris hästi aru ei saa, aga ma ostsin ise ära tulika takso, nii et mul nagu üks nagu mõte on see, et alati, et äris on nagu kõige parem on ikka see, nagu ma saan aru vist Eiti ajal ütles, et mõtled ise välja, räägid selle ilusaks, viid ellu ja naudid selle vilju ka, no see on kõige parem. Kuule, mis sa selle tulika taksoga tahad teha? Päriselt, mis oma märgi ossid või? Ma tahan nagu praktiliselt olla selles elus, mida ma algul siin püüdsin kirjeldada, millest ma nagu täpselt aru ei saa, aga mis on selline, ütleme, siukene poldilik, et mis on siukene nõnda nimetatud uues energias, kus tegelikult ütleme, et no vähemalt kui mina koolis õppisin, siis kui ma ei eksi, siis näiteks ütleme Uberi, ma ei mäleta, mis periood see oli, aga see oli eelmise aasta mingid numbrid olid, kus tal oli 2,2 miljardit oli käive, 1,8 oli kahjum ja tõstis raha, et ära osta 3,2 miljardi eest konkurente, siis vähemalt USA seaduse järgi sa peaks kindlasti minema kohe esitama pankrotti avalduse või saneerimisele, sellepärast, et noh, seal on nagu pandud, ütleme ikkagi nagu juhile omanikule vastutus sulle raha kasutamise eest. Aga no see on ju selgelt, ütleme, selline ettevõtmine tüürib ainult ju pankrotti suunas, vanas mõistes. Uues suunas, kuhu ta tüürib, sellest täpselt aru ei saa. Et,
et aga see on täpselt niimoodi, kes kasiinos käinud on, see on ju niimoodi, et kui sa lähed kogu aeg tuplama, sa pead kogu aeg tuplama ja varem hiljem see nagu, kas see tuplamine tuleb siis nagu täis võiduga või on täis pauguga, nagu seal teist varianti lihtsalt ei ole. Aga praegult see siis selline raha, vaadake, on sellised huvitavad nagu terminid, et kui jälle mind on õpetatud nii, et pöördud panga poole, finantsasutuse poole, ükskõik kes investori poole ja räägid finantseerimisest, siis tegelikult ütleme, need on vanamoodsad, kes finantseerimist räägivad, uuemoodsad tõstavad raha. See on nii kui argiga sõnnikut võtaks viskaks, et lihtsalt niimoodi hopsti, läheb kasvama, ei lähe kasvama, okei, vedas niimoodi. Et noh, siukses maailmas me elame. Inflatsioon, et sa räägid, noh, et juhul kui tuleb mingisugune kollapsi moodi asja või kokkumine, siis ikkagi inflatsioon on kõigil meeltel ja keeltel. Mida sa selle kohta arvad? Mina, kes Hans Luik vist ütles, et tema armastab laene nagu türklane halvaad. Et mina ka. et ausalt öeldes, kui saate, siis võtke. Ausalt öeldes see number on tegelikult, milles raha väärtus langeb, on kordades suurem, kui tänased inflatsiooninumbrid näitavad. Nii et kui teil õnnestub täna endale mingi 100 või 200 tuhandene korter osta, siis või elamine osta, siis ütleme, et 10 aasta pärast maksate tegelikult pool tagasi. Et teil on vähemalt poole kergem seda tagasi maksta, kui laenu võtmise hetkel see nagu tundub. Et no see ei saa lihtsalt teistmoodi minna, see ainult sinna suunas läheb. Et noh, lugesin vähemalt lehest, et või meediast, et eelmisel aastal suurenes maailma võlakoormus kuskil 24 triljonit. Ja börsidele tuli lähedale 600 triljonit uut raha juurde, mis noh, ja see on rohkem kui viimase 10 aastaga kokku. No noh, kes siin veel... Sündmused arenevad kiirelt. Ütleme, kehastume Ansipiks, tule taevas appi. et lihtsalt ütleme, midagi huvitavat ja müstilist on tulemas. Okei, võtke laene ja pange kinnis varasse suhteliselt lollikindel. Tähendab, jah, õieti ütlesid infrastruktuuri, mitte lihtsalt ära kulutada. Kindlasti mingis asja, mida teie elus tegelikult päriselt ka vaja läheb. Nii, ma vahepeal poolem pool niimoodi ühe silmaga vaatan küsimusi, need tulebki nüüd. Mul on mõtlen, kas mul on mõni hea küsimus. Mul on väga head küsimus ka, aga ma kuulan teie küsimused ka esmalt ära. Näiteks sinna üks mikrofon ja siia Tõnu Tombar. Tõnule jõud siis esimesena, et sina saad praegu küsida. Mitu tundi, päeva, kuud, aastat meil on suure pauguni ja kuidas me märkame seda, et nüüd universum mõraneb? No siin tuleb mõni anekdoot selle tagantjärgi tarkuse meelde, et küsige kodus, kellel on, kes abielus on, küsige ämma käest näiteks, et nemad teavad tavaliselt, kuidas asjad käivad, aga kes meist teab, ma arvan, et ütleme sellist ilusat ilma ehk paar-kolm aastat jätkub ikka veel. Aitäh, esiteks, et ostsid Patarei vangla ära, et linnakodanikun on hea, et siuke unikaalses asukohas väga unikaalne oone leiab uue funksiooni, et ma kartsin, et laguneb ära juba. Aga teiselt poolt äri kinnisvara investorid, ma ei saa sellest investeeringust aru, et seal on väga vähe aknaid, väga suured ruumid ja et mis te enda jaoks selle nagu vahendus ütlete välja mõeldud, kui see investeering peaks nüüd vett vedama minema, et kuidas te seda sisemist rahu tagasi saate? Vaat siin ongi see vahe. Et sina nagu väljendasid seda, mida sinu peas on, et ma ostsin ära vangla, aga mina ostsin ära merekindluse, millel on aknaid ausalt öeldes rohkem kui, ma ei tea palju need seal kokku on, aga ausalt öeldes need on palju. Et ja milline imeline vaade sealt tegelikult välja paistab, tegelikult on see maja ju loodud Tallinna inimesi kaitsma, neile turvatunnet pakkuma. See on energeetiline loomise alus. Vahepeal on asjad läinud natuke nagu jamaks ja selle parandamisega me tegeleme, aga mõte on ikka see, et see maja peab saama või see koht peab saama uuesti turvalisuse
ja sellise unistuste realiseerimise keskuseks, et kõik need asjad, mis me siin elus tegelikult teeme, sealhulgas need ärid ja rahad ja kõik muud asjad, on tegelikult teatud mõttes energiavorm. Ja mina suhtun samamoodi sellesse kinnisvarasse. Ja ütleme, et ausalt öeldes ütleme, et ka lähedale 3-meetriste paksude seintega kinnisvara, no see on üks päris kindel asi ikka siin maailmas. Ikka. Nii, kas ma praegu vaatan? Siin on. Ja seal ka, palun. Tere, Urmas. Küsimus selline, et oled 25-30 aastane täna. Mida sa soovitad ettevõtluses ja investeerimises? Kus sa mu vanust tead? Et jah, ma olen seda ka korduvalt öelnud, et ma selliseks ennast olengi kogu aeg mõelnud, et ja üsna pikka aega tunnen, et ma olengi selline. Et aga mida ma soovitan, ikka nii nagu ma olen enamus enda elus jälginud, et kui sul on inge jõudu midagi ise luua ja see tegelikult ka realiseerida, siis see on hästi vahva elukogemus ja kui päris seda ideed ei ole, siis hoia suure raha juurde. Et see sama suure raha või sellise energialiikumise juurde, et need asjad toimivad. Kui need, võtame selle jälle niimoodi selle ilusa sõna Bolt kokku. Ehk need inimesed, kes täna, mul ei ole vist telefoni kaasas, aga need inimesed, kes ei suuda muul viisil olla kui ainult nagu niimoodi, siis tegelikult ütleme, tuleb vaadata, mida nemad tahavad, sest et tundub, et see maailm nagu ikkagi läheb nagu seda viisi, et noh, te teate, et kui miski asi on nagu loodud nagu kuidagi nagu maailmas energeetiliselt sündima, siis see lihtsalt toimib ja domineerib vähemalt mingit aega. Ja igal juhul mööda ei pane, et ka raadio leiutati võibolla 3-4 mehe poolt samal ajal ja kõik aatomipommiga seonduvad leiutati enam vähem samal ajal ja 3-4-5 tuhat aastat tagasi astroloogiad leiutati samal ajal, oli see siis Lõuna-Ameerikas, kuskil Hiinas või Araabia maades, et teatud energiad hakkavad nagu samal ajal toimima. Ja see, mis täna nagu toimib ja liigub, et seal juures tasub olla. Et igal juhul ütleme, et mööda ei pane. Ma korra küsin sinu enda kohta nüüd, et mis sinu, proovin teada saada sinu enda eesmärk, et Rain Lõhmus on öelnud, et tema eesmärgiks on elada siin 200 aastaseks ja võimalik ja genotüübi jätkamine edasi, et kuidas sa enda olemasolu nagu mõtlestab, mis sinu eesmärgiks on? Elus üldse või? Et lihtsalt hästi vibreerida siin energeetilises maailmas antennina, et võtta kõik see vastu, olla tänulik sellele, mis on mulle loodud ja proovida see endast mööda lasta, mis ei peaks minu juurde kuuluma. Nii et noh, selles mõttes ja, on palju ju nagu vaetud nagu selle üle, et noh, kus ikka, et mul ka ikka hästi läheks ja selle läheb ikka natuke paremini ja miks tal paremini läheb ja need asjad. Lihtsalt olla valmis vastu võtma seda kõike, mis universum mulle pakub. Aga lastele, mida sa tahad nagu lastele jätta või kuidas sa seda suhestad enda jaoks genotüübi või üldse järgliste asja? Ainult armastust ja praktilisema poole pealt haridust. Et ülejäänuga peaks nad kõik ise hakkama saama, sest et noh, jah. Nii, esirida küsimus siit. Eelmise jutu jätkuks tekis küsimus, et kas sa pigem lood elu ja võibolla isegi manipuleerid seda enda tahtmise järgi või sa pigem alistud lihtsalt sellele, mis sulle ette tuuakse? No, siin on jah, palju
palju nagu ikkagi, ma veel kord kordan seda, et on räägitud, et mingisugune uus aeg ja uus energia ja vanad struktuurid kaovad ja midagi on muutumises ja kas meie oleme muutumisega kaasas või toimub see muutumine ilma meieta, siis noh, ma olen, ütleme, jõudnud sinna koos heade sõpradega arutledes, kui ka ise olen jõudnud sinna, et tegelikult ei ole muutumas mitte midagi, vaid toimivad need asjad, mida sa suudad teha tegelikult südamest. Kui sa teed seda armastusega südamest, paned südame energia juurde, siis täpselt need asjad nagu toimivadki. Ja mina püüan näiteks teha endale niimoodi kõik oma tegevused, kas ta on spordiga seotud, mingite lähedaste isiklike tegemistega või ettevõtlusega, et siis lihtsalt ütled, et see on sulle looming, teed seda südamega ja siis läheb, kuidas läheb. Tegelikult noh, see inimene on üks osa siin sellest kogu sellest maailma energiast ja ütleme, et me saame ikkagi kõige rohkem aru sellest duaalsest maailmast, et täpselt seda, mida ma välja annan, täpselt seda ma endale ka tegelikult tagasi saan. Et noh, ja siis proovime seal kuidagi ära olla. Nii, tänagi siin laval Marat olnud juba. Ja see on küsimus, härra Suruma. Te olete piisavalt edukast, võiks küsida, mis teete selle rahaga, mis see rõõmu pakub peale selle vibreerimise ja elustiili, mis see nagu lõpp eesmärk on. Tutahamman pole kaasa ei viia, mis see lõpp kokkuvõttes rõõmu pakub, äraandmine või mingi muu või lihtsalt kasum või protsess. Aitäh. Ütleme, et jah, pigem protsess, et... Noh, seda on enne mind öeldud ja ma ütlen ise ka, et tegelikult kui me, ta vene keeles on siukene hea ütlemine, et proovin seda eesti keeles öelda, see nii hästi küll ei kõla, et sul oleks kõik asjad olemas ja selle eest sa ei võlgne nagu mitte midagi. Ehk kui me tegelikult kõik oma võlad ära maksame, et siis tegelikult noh, nii otseses kui kaudses mõttes, et siis tegelikult oleme me, noh, me oleme täpselt kõik ühel joonel. Et mul sattus aastal 2008 ka niimoodi, et julgesin kuidagi kokku lugeda juba niimoodi numbreid, et mingisuguses hinnangus võis seda vara olla juba umbes 300-400 miljonit, et siis vaatasin, et 20% aastas, et noor miljard juba paistab ja need asi. Ja uinusin korra sinna ära. Ja sain siuksed laksud, et ütleme, et rohkem ma lihtsalt ei taha mõelda ka siuksed asju. Nii et noh, tegelikult olen protsessis ja naudin loomingut ja proovin ennast mitte siduda, mitte millegiga. Loen praegult Markus Aureliuse raamatut ise endale, kes on seda sirvinud. Siis seal on siukene hästi nagu siuksed vahvad ütlemised, et toimub ainult, ütleme, või mis tema põhipostulaadid on, et ainult hetkes olemine on tähtis. Mis oli eile või mis toimub homme ja veel rohkem, veel vähem tulevased põlgonad ja kas siin üldse keegi mäletab või ei mäleta, siis sellel ei ole tegelikult mitte midagi tähtsust. Järgmine asi on, et inimene on ühiskondlik inimene, et ühiskonda panustab tagasi. No, selles mõttes ongi mul need igasugused spordi ja võimaluste piires toetamised ja muud sellised tegemised. Nii et naudin seda hetke lihtsalt, kus ma olen. Mainisid loomingut, et tegelikult sul on ju kunsti oled sa samamoodi ju investeerinud. Ma ei tea, kas sa käsitled seda investeeringul, et mis sinu kui kunstikollektsionääri sellised põhimõtted on? Ma ei ole suurem kunstikollektsionäär. Tõepoolest kunagi oli mul ka... oma mingi 700 erinevat tööd ja ma teadlikult võtsingi niimoodi, et üks paar sada on seal nõnda nimetatud kullafond ja siis ma hakkan ise arenema koos selle koguga, et realiseerin, müün ja siis ostan midagi kuskilt juurde ja kasvan ise kuidas kogu selle koguga. Aga peale eelmist majanduskriisi siis 2009, 10, 11, 12, et ega ma sattusin ikkagi
nagu ma enne juba kirjeldasin, hakkasin miljardit ette kujutama ja hakkasin nagu kuidagi tõusin maast liiga õhku ja ütleme, et hakkasin kuritarvitama seda usaldust, mida looja oli minu õlgadele nagu usaldanud ja pannud. Ja ütleme, et noh, neid üsna palju aega lakkusin neid aavasid tegelikult, nii et selles mõttes muud see kogu jäi seisma, see kullafond on alles, 7-800 tööd on ka tänaseni alles ja tundub, et natuke rohkem ja rohkem on aega sinna sisse vaadata. Nii et see on kõik alles. Siis on nende väärtus päris korraleks. Nii palju, kui ma seda tean, olid väga head tööd ja nende hinnad on praegu nagu tänu inflatsiooni. Paljud tööd käivad erinevatel näitustel ja kunstiinimesed teavad ka, kes näitusi korraldavad, kelle kogus on mis tööd ja kui mingid kataloogi välja antakse, siis jälle ka nii mõnedki tööd lähevad minu kogust sinna. Palun. Tere Urmas, et väga edukas äris, kinnisvaras, sa oled spordis sees, spirituaalses maailmas. Ma loodan, et sa oled leidnud hingerahu, aga kas on midagi, milles sa ikkagi veel puudust tunned või mis oleks üks asi, mida sa tunned, et su hingel on veel nagu saavutamata, mille poole sa püüdled? Ja, et elus peab selline eesmärgid olema ja tõepoolest, et noh, mingisugune vanus on juba ja aju teeb oma tööd ja ütleme, et kuskilt midagi ütleb seda, et noh, teate, et kui sul ikkagi eesmärk ei ole, et küllab sind elust ikka ära kutsutakse, et kui sul siin elus meeldib olla, et siis sa mõtled, et mis sul siin veel realiseerimata on ja mis sa tegema pead, et minu võib olla siukes, ütleme, suurim viimase aja kirg, tegelikult on see natuke kogu elu olnud, on ikkagi juured, sugupuu, eelnevad põlvkonnad, see energia tegelikult, eks me paljud mõtleme tegelikult, et miks minul nii ja miks nendel veel nii ja nendel üldse ei lähe, et kus nad tulnud on, mis on nende juured, mis on nende ülesanne siin elus üldse. Ja ka mina tegelikult ütleme, siis tegelen oma kodukoha nende juurte tundma õppimisega, nende väärtustamisega. Mul on selline põhimõte, et ma ennem siin kordasin küll seda Markus Aureliust natukene, aga koda, kus sa oled kasvanud, vähemalt 10% enda energiast panustad sinna tagasi. Ühiskond, kus sa oled kasvanud ennast olnud võimeline teostama, siis ka sinna 10% oma vahenditest igas mõttes tagasi andma. Sest et oma suurima energia inimene saab maise keha jaoks saab emalt ja isalt. Ja sealt edasi järgmised olete kuulnud neid 7 põlvkonna lugusid, neid karmasid ja kõik muid asju, mis meil siin ilmas nagu klaarida tuleb. Et seal on tegelikult väga suur sisu ja kui sa tunned, et sa oled seda energiat saanud, siis ja oskad sinna korralikult tänulik olla ja tagasi panustada, et siis ma arvan, see kokkuvõttes see teenib ühte nagu siukest head ringi, et ma võrdlusena olen vaadanud neid noh, natukene kas siis Araabia, ütleme nüüd siis niukesed sugupuid või näiteks ükskõik kas või Rootsi omasi, vanad ühiskondad omasi, et kuidas need nagu hoiavad ja need asjad. Mul on natukene nagu ühest küllest on hea meel, et Eesti inimesed on niimoodi vabad ja kohe valmis tuiskama erinevatesse maailma suundadesse, kuid seal on ka väga nagu tegelikult nagu selline ohtlik pool, et me võime kaotada oma juurte tunnetuse ehk ja seda energiat pillata võibolla liiga palju mojale laiali, et jätmata sinna koha peale, kus me selle saanud oleme. Ütleme näiteks võrduseks, et kindlasti olid Hitler, Stalin, Lenin olid väga kõva energiaga inimesed, väga tugevaga. Nad kasutasid ära kogu oma sugupuu energia täiesti vales suunas, väärtustamata seda, kus nad olid selle saanud ja mis tegelikult kõigi nendega on juhtunud järgmise paari-kolme põlvkonna jooksul,
on nende sugupuud hääbunud hopsti, kui sa sinna tagasi ei anna. Nii et noh, mina olen, no, ma kirjeldan oma tänast nagu unistustegevust, mis on siis sellest minu enda kodukohas tegelikult, ütleme, ma olen siit mitte väga kaugelt Hageri kiriku mõisa maadelt on minu 10-11 põlvkonda esivanemaid seal kasvanud ja panustan sinna tagasi, et taastada võimalikult palju seda maaelu seal. Nii, Alar Tamming järgmine. Tere kõigile. Et ma arvan, et ma väga ei eksi, et me oleme tulnud kõik siia selleks, et õppida nendelt, kes on olnud edukad. Ehk nii-öelda soov olla edukas. Ja ütleme, edukuse koht oli minu jaoks siin eile väga hea esineja Mind Valleyst, kes siis ütles, et õppimine aitab olla edukas ja plant medicine. Ja üks asi, mis ma olen aru saanud, mis on eduka kaasneb, on ka siis nimetame hea läbisaamine universumiga. Ehk nii-öelda vibratsioonidega, ehk siit ka siis minu küsimus, et kuidas on sinu filosoofiline süsteem seoses kõrgema jõuga sellega, mida siis maailma eri religioonid nimetavad erinevalt. Et sinu suhe sellega. Võibolla ma kasutan üsna tihti sellist sõnumit ka ise enda inge rahustamiseks ja kogu ümbrusega suhestumiseks, et inimene teeb, Jumal juhib. Ehk et lihtsalt olla tänulik sellele loojale ja võtta kõike seda vastu ja proovida sellega olla sellises harmoonilises suhtes. Või me ei pea isegi üle mõtlema. Tegelikult on tänulikus on üks suurimaid voorusi, et ärge kartke, teie õlgadele pannakse täpselt nii palju, kui te kanda jõuate. Et, ja kui teil on tugevad õlad, siis lihtsalt olge tänulikud ja sinna antakse. Ja, härra Sõuruma, kui tohib, ma küsiksin natuke teist laadi küsimuse ja pöörduksin teie poole kui EOK president. Et mis on teie ootused Eesti koondisele Tokyo olümpial ja et millisel puhul te oleksite nendele uhked ja kas te ootate mingit arva medaleid või et nad teeksid isiklikke rekordeid või kuidas teie see suhtub? Ma ei tea, palju mul aega on. Ära kõike täis võtta. Ei, ma tegelikult ütleme, et aru saada, miks ma seal tegelikult olen, on tegelikult see, miks ma ka võibolla natuke nagu siin olen. Et ma olen EOK president, on üks suurim võimalus mul tegelikult Eesti ühiskonda tegelikult tagasi panustada. Ja siis saavutussport ehk tipsport on tegelikult nagu autoralli, et tuhlevad seal kalli raha eest, lõhuvad, õnnestuvad, eksivad, nutavad, naeravad ja nedasi, siis tegelikult on see üks suur virvendus. Tegelikult see, mida seal katsetatakse, on ühel hetkel meil kõik istumise all kasutatav. Need pidurid, need turvapuurid, need kõik muud asjad. Ja tegelikult sporti tehakse või EOK on kogu Eesti spordi katusorganisatsioon ja minu suurim väljakutse on tegelikult sportlike harjumuste kujunemine. Miks sportlike harjumuste kujunemine? Sellepärast, et läbi füüsilise liigutamise, loomulikult on füüsilised vaimsed asjad ju kõik ju tegelikult toimivad koos, muidu see ei ole võimalik. Ma ütlen, et iga loll saab aru, kui ma teen ühe korraliku võimlemise või käin jooksmas, saab aru, et kas sa eile liiga palju napsutatud, vale asja söödud või need asi. Ehk läbi selle füüsilise liikumise tegelikult sellise füüsilise vaimse tervise nautimine on minu suurim väljakutse ja inimestele sportlike harjumuste kujunemine toimub koolis. Kooliperiood on ainukene periood, kus tegelikult riik saab öelda, et sa pead kooli minema, sa pead füüsikat õppima, matemaatikat, võõrkeelt veel ka teist võõrkeelt valikainena ja nii edasi. Aga kui sa ei õpi, tegelikult mitte midagi hullu ei juhtu, aga kui sul tervist ei ole, siis ei ole kasu ei mingil pillimängul, matemaatikal, füüsikal, mitte midagi. Ei toimi ei riigi majandus, ei riigi kaitse, mitte midagi toimi. Ja teate, kui tegelikult keeruline on see inimestele seletada, ühel hetkel
see ei maksa nagu mitte midagi. Koolis kõiksugused riiklikud abimehanismid on võimaldanud selle, et umbes 50% lapsi puutub kuidagi viisi kokku siis selle mõttes spordi ja liikumisega tervise mõttes. Ja 50% ei puutu ja neid ei saa mitte kuidagi muul viisil, kui lülitada see igapäevaseks kooliprogrammi osaks. Mingi muu plakatite kleepimine siin nagu ja kampaaniad siin tegelikult ei aita. See tuleb kooliprogrammi osaks ja uurimused on selgeks teinud, et 80% juhul, kui sul kujunevad liikumisharjumused koolis, jätkad sa seda kogu hilisemas elus. Mis tähendab harjumused? Sa teed vähemalt 5 aastat järjest, 3-4 korda nädalas, ühte sama asja ja siis ongi sul terveks eluks harjumused. Ja teine siukene suur number on veel see, et need 50% inimesi, kes täna koolis sportliku harjumusi ei kujunda, need kulutavad ära vähemalt 75% tulevastest haigekassa miljarditest. Ja see on kõigi meie enda raha. Ja sellises olukorras teha 0 panust tegeliku sportliku harjumuse kujundamisse, nii kui on viimased 2 valitsust teinud, siis üldse ei saa aru, mis toimub. Sest riigi ainuke toimimise põhimõte on terve õnnelik inimene. Ja tegelikult vastus on see, et olümpiakomitee tegeleb kogu Eesti spordiga tervise mõttes ja see tippsport ja olümpiamängud, kus me loomulikult loodame medalid ja iga terviku juures on tipp selles mõttes tähtis, et on üks korralik olümpiavõitja, kelle autoriteet ka ütleme kodukamaral nagu toimib, siis see tõmbab automaatselt vähemalt 5000 inimest kohe sportima kaasa niimoodi. Et noh, ütleme, et on tippsport on vajalik, aga kõige tähtsam on koolisport. Ja kui me ju kõik teame, mis on viimase 30 aastaga tegelikult Eestis toimunud, meil on kätte saadav kõik, mis maailmas tegelikult saadav on ka meile kätte saadav. Aga meie haigusvaba elu on täpselt sama 54 aastat keskelt läbi, kui oli 30 aastat tagasi. Ja ütlen, et rootslastel, norralastel 74. 20 aastat peetakse Eesti inimest tablettidega rohkem üleval kui elus, kui näiteks rootslasi, norralasi. No, see on tegelikult kole. Nii et sellepärast seal, aga medaliga tahaks tagasi ikka tulla. Nii, meil on pagalama kiiret aeg läheb, võtame sealt ühe küsimuse. On kuulda. Ma lähen selle kooliliiniga korra edasi, et kuna me oleme investeerimisfestivali, siis ma küsin, et kas teie arvates rahatarkuse õppe või finanskirjaoskuse õppe, kas see peaks ka koolis kohustuslik olema, et see on kõige parem aeg seda noort seal koolis kätte saada? Ma arvan küll, et noh, see veel suuremat pilti vaadates tegelikult teie Eesti geopoliitiliselt on ju tegelikult olnud terve suure maailma jaoks aken Euroopasse. Ja ega ta see kuhugi kadunud ei ole, see aken on lihtsalt praegult on ta Euroopa tagauks, siis ütleme sinna Venema poole. Aga muidu on ta olnud, mis on kinni ka veel takkuvatsa, aken Euroopasse ja me asume ideaalsel tegelikult logistika teel. Niimoodi, et kunagi ma uurisin seda rohkem, et täiesti vabalt võiks läbi Eesti liikuda 300-400 miljonit tonni kaupu aastas, kas läbi liikuda väärtustades või lihtsalt ütleme logistikat korraldades ja see kõik nõuab tegelikult üle keskmise finantsidest aru saama, sest see töö nõuab ikkagi arvutamise, logistika korraldamise oskust ja seal ennast positsioneerimise oskust. Et me ei ole mingi riik, mis võiks rolli mängida kuskil tööjõuturul, aga kindlasti selles mõttes kauba ja logistika turul ja üle keskmise arvutusoskust tuleb seal igal juhul kasuks. Nii, ja võtame küsimuse sealt. Ja, tere. Mul on küsimus selle kohta, et eelnevalt mainisite eluõppetunde ja esivanematel päritud õppetunde siis. Et kas teil on mõni lugu rääkida oma õppetunnist, mida siia tulite saama ja siis kui see
sai läbitud või kätte saadud , et sellest ilmselt toimus ka mingisugune vabanemine või mingisugune saavutus . et kas selle kohta mõni hea lugu on ? jah , ma olen paljude kohtade peal käinud ja inimesed armastavad ja ootavad ikkagi niimoodi , et no mis siis nüüd aga juhtus , et sa kuidagi nagu nüüd sinna oled sattunud või sellele teele sattunud , siis mul ei ole sellist omast arust sellist eredat sihukest momenti , kus mul elu on nüüd äkki kuhugi pöördunud . aga et nii palju , kui ma mäletan , et vähemalt ma mäletan 7-8-aastaselt saadik , et ma kogu aeg tahtsin nagu nõndanimetatud kõvaks meheks saada . aga see arusaam , mis see kõva mees on küll muutunud , aga see tahtmine on mul kogu aeg ühesugune olnud ja looja on kuidagi nagu niimoodi mulle võimaluse andnud , et see areng on olnud pidev . aga tõepoolest , kui 2008-2009 kriis algas Eestis , siis põrutasin mina täiega Venemaale ja tagusin endale vastu rinda , et suuri asju tehakse suurel turul . ja ma olen loonud Venemaa kaks kõige suuremat turvafirmat tegelikult . et Venemaal on selles mõttes ma julgen öelda , et kaks suuremat , 11,000 töötajat töötas ja ma jäin mõlemist ilma , nii et umbes noh , -30 miljonit euri . ja ütleme , et see on küll tõesti hea tunne , kui sa nüüd tagantjärgi mõtled , et sai välja kantud , et ütleme , tegelikult ei läinud Eestis nii nagu lootsid ja jäid sellest ka ilma , mis Venemaal toimis ja ikkagi suutsin välja kruttida sealt , et selles mõttes on äärmine tänu loojale , et ikkagi sellise turja andnud on . et see on üks sihukene noh , ütleme , see on sihuke nagu kiire kogemus , et sai Venemaal käidud , aga ukraadili no. . Nii , kas ma nägin palju käsi , aga kas mõni käsi on mikrofoniga , ja palun . ja tervist , Martti nimi , tänud selle vestluse eest , et mul on kaks küsimust , esimene nõuab lihtsalt jah-ei vastust ja teine on natuke sisulisem . et esimene küsimus on see , et kas pärast seda vestlust oleks võimalik 10 minutit teie aega saada . ja teine küsimus on see , et väga suured ettevõtmised ja pikk kogemus ja suured ettevõtmised sünnivad ikkagi suuresti ka inimeste baasilt . ja kuna te olete täna nagu tippjuhina nii ettevõtluses kui ka spordi poole peal , siis mu küsimus on see , et kuidas sinu sporti panustamine , kuidas see ettevõtlustaust just inimeste juhtimise poole pealt on aidanud üksteist nagu täiendada , et see kogemus ettevõtjana spordimaailmas ja kogemus spordimaailmas ettevõtjana . No esimese puhul jah , et saame aitäh rääkida . Teisel puhul on need kaks erinevat asja , et ütleme , et ettevõtjana naudin seda , et ütleme , saab põhimõtteliselt , kuidas öeldakse , saab oma tahtmist ellu viia . piltlikult öeldes saab kamandada , saab nautida seda , et sinu käske täidetakse . et pärast tööd ei pea Sadamaso klubisse minema , siis lähen sporti juhtima , seal on tegu ühiskondliku organisatsiooniga , seal saad muuta ainult keskmist , kui sa sellest aru saad , et seal saad ainult ütleme kuidagiviisi motiveerida , eeskujuks olla , kuidagi paluda , innustada , et seal ükski käsk ei toimi , et selles mõttes on niuke . see on nagu ajalehe toimetuses . jah , et selles mõttes on nagu need nagu tõesti tasakaalustavad asjad . Nii , võtame ühe küsimuse , jõuan veel võtta . no kellel on mikrofon lähedal , seal jah ? on mikrofoniga või ? jah , palun . tere , aitäh . millise Eesti juhi sa võtaksid kohe enda juurde tööle ja see vastus ei sobi , et kõik head juhid on juba oma organisatsioonides paigal , et see on üks konkreetne nimi , võiks ikkagi välja tulla . keda sa hindad ? kes veel sinu juures ei tööta ? kui saaks , siis võtaks Alar Tammingu , aga ta on ka visionäär , ta ei ole juht . ja kui saaks , siis Rain Lõhmuse võtaks ka kampa , mõtleks midagi toredat , mingi vingerpussi tänastele noortele välja . no ma ei tea , aplaus , aitäh , Urmas Sõõrumaa .